úmerný hmotnosti na tretiu. Čiže zase vidieť, aká je tam tá hmotnosť v skutočnosti dôležitá. Tú svietivosť my vnímame cez jasnosť alebo hviezdnú veľkosť. Tá, viete, že je zdanlivá a absolútna a závisí teda, tá zdanlivá závisí od vyžiaraného výkonu a od vzdialenosti, z ktorej tú hviezdu sledujeme. Samozrejme, čím sme ďalej, tým sa nám tá hviezda javí slabšia. Tá absolútna hviezdna veľkosť je v podstate zdanlivá hviezdna veľkosť hviezdy, ktorá je 10 parsekov. Ak to nie je tak ma opravte ďaleko. Čiže je zdaná nejaká stabilná vzdialenosť, do ktorej ako by sme tú hviezdu posunuli a aká by mala vtedy magnitúdu. Tá jasnosť sa určuje v logaritmickej stupnici, tam je zaujímavé, že ľudské zmysly sú ako si citlivé na tie logaritmy, čiže my keď sa zvyšuje svietivosť hviezdy 100 krát, tak my vnímame, ako by sa zvýšila 2-krát. Keď sa 100 000 krát, ako by sa 5 krát zvýšila. Čiže ona stúpa nejak exponenciálne a my vnímame ten nárast logaritmicky. Podobne je to trebárs aj pri sluchu. Viete, že hladina hluku, intenzita hluku sa meria v decibeloch a to je takisto rovnaký vzťah, je to takisto logaritmus nejakého výkonu, ktorý to ucho dostáva. No a tuto v tom vzťahu je žiarivý tok a to je v podstate energia, ktorá prechádza za 1 sekundu jednotkovou plochou tu pri Zemi od tej hviezdy. Čiže toto R malé je vzdialenosť, ktorá je od tej hviezdy k nám. No a tu sú tieto dôležité parametre pre Slnko. Má zdanlivú jasnosť minus 26, skoro minus 27 magnitúd, absolútna jasnosť, čiže keby je tých 10 parsekov ďaleko, tak by bolo tak na hranici viditeľnosti voľným okom, 4,8 magnitúdy, to je jeho hmotnosť, povrchová teplota a jas, ktorý vyžaruje. Čiže koľko wattov teda koľko joulov za sekundu sa dostáva zo Slnka k nám. Aj o tých fázach života hviezd nám veľa hovorí tento Hertzsprungov-Russellov diagram. To boli dvaja astronómovia, to bol myslím Nor a Američan a oni si vedci skúšajú kadejaké veci, tak oni si treba vyznačovali alebo vynášali hviezdy do grafu podľa toho, aká je ich svietivosť alebo absolútna magnitúda, pretože tá svietivosť je spojená s absolútnou magnitúdou a podľa farby alebo teploty, lebo zase farba hviezdy je spojená s tou teplotou a zistili, že tie hviezdy sú tam usporiadané v nejakých výrazných skupinách a ukázalo sa, že tieto skupiny vyjadrujú istým spôsobom aj vývojové štádia toho hviezdneho života. Takže známe sú hlavná postupnosť, tam je najväčšie množstvo hviezd, tu nás sú podobrí, obrí, červený, nadobrý a tu je skupina bielých trpazlíkov. A tu je treba vidieť, ako sa vyvíja, to je nejaká životná dráha hviezdy typu nášho Slnka. Čiže ak ide z nejakých tých protohviezdnych štádií na hlavnú postupnosť, potom sa stane nadobrom a nakoniec končí ako bielý trpazlík. Život hviezdy, tej obyčajnej hviezdy, ktorá žije sama, je v podstate ten priestor je vyplnený. No páčilo sa nám. Prednáška Mateo, no. Je to parádne zariadenie. Ja čo okrajový sledovačovi oblohy, hej, tak sa vždycky novinky dozviem. Takže ja som... Nie. Dokumentačná činnosť. No chlapci, choďte na bok. Sleduj to.
Ale predstavujte všetky lazy. Si nabitá. Pozri, ak je to už vopnutá. Skladal. Ale pamätám si, ako som bol fascinovaný, keď som prvýkrát videl rentgenový snímok môjho hrudníka. A od hrašiek sa môj záujem presunul k premenným hviezdám a za tie roky, čo sa tomu venujem, som pochopil, že nie je to jednoduchá úloha niekedy prísť na to, čo je takouto podstatou, alebo aké sú fyzikálne príčiny premennosti týchto objektov. No a keď rentgenový snímok je pre lekára zdrojom informácií o našom ľudskom tele, tak čo by sme sa dozvedeli, keby sme takú rentgenovú, teda keby sme takú premennú hviezdu dali pod rentgen? Výskumu objektov na krátkych vlnových dĺžkach v rentgenovej oblasti, v gamma oblasti sa venuje pomerne mladý odbor astrofyziky, ktorý sa volá astrofyzika vysokých energií. Takže v tej prvej časti mojej prednášky by som trošku pohovoril o tomto odbore. Zhrnul taký veľmi rýchlo taký historický prehľad. Skôr by som sa zameral na jednu takú veľmi dôležitú vesmírnu misiu, a to konkrétne sondu Integral a objektom, ktorým sa táto sonda venuje. Pričom samozrejme, keďže je to teda seminár o premenných hviezdách, tak budem sa venovať jednému konkrétnemu typu premenných hviezd, ktoré sa volajú teda kataklizmatické premenné hviezdy a konkrétne teda tomu, že aj tieto objekty sú schopné vyžarovať rentgenové oblasti spektra. No a v tej poslednej možno tretine budem hovoriť o vlastne našom výskume, mojom výskume týchto objektov, o výskume dlhodobej premennosti a takisto o vlastnostiach ich spektra. Takže, čo to teda tá astrofyzika vysokých energií je? Tento odbor sa venuje výskumu objektov, ktoré vyžarujú energiu hlavne v krátkovlnnej oblasti elektromagnetického spektra. Keďže tu máme stredoškolákov, tak si zopakujme, že elektromagnetické žiarenie je typ priečného vlnenia. Priečné znamená, že vektor elektrickej intenzity a magnetickej indukcie, kým tá kolmo na smer šírenia sa tohto vlnenia, ktoré sa vo váku šíri rýchlosťou svetla. No a že aj vlastne svetlo, vďaka ktorému aj vidíme túto prednášku, je časťou tohto elektromagnetického žiarenia, ale len teda veľmi malou časťou. Že základnou charakteristikou toho žiarenia je vlnová dĺžka, no a že okrem teda toho viditeľného svetla poznáme elektromagnetické žiarenie, ktoré má dlhšie vlnové dĺžky, ako infračervené, mikrovlnné alebo rádiové žiarenie, ale poznáme aj elektromagnetické žiarenie, ktoré má kratšie vlnové dĺžky, ako je ultrafialové, rentgenové alebo gamma žiarenie. Aby sme si vedeli predstaviť, o akých asi vlnových dĺžkach hovoríme, na tomto obrázku máme také porovnanie s objektami, ktoré si vieme, alebo možno by sme si mohli vedieť predstaviť. Zatiaľ čo teda viditeľné svetlo, to sú vlnové dĺžky okolo 500 nanometrov, čiže to sú veľkosť nejakých jednobunkových organizmov. Tak o rentgenovom žiarení, o ktorom budem hovoriť, a gamma žiarení, tak vidíme, že to rentgenové žiarenie sú vlnové dĺžky porovnateľné s veľkosťou atómu, čiže 1000-krát menšie ako vlnová dĺžka viditeľného svetla. Pracujem na Astronomickom ústave v Lomnici, pre Slovenskú akadémiu vied a zaoberám sa hlavne na výskumom premenných hviezd, konkrétne zákrytových premenných hviezd a v súčasnej dobe aj extrasolárnych planét, čo je také nové odvetvie výskumu a dosť podobné tomu, čo doteraz som robil. A my si povieme teraz niečo o rôznych typoch premenných hviezd, ktoré sú teda pre účely tohto stretnutia nazvané ako podivné.
A povieme si, že prečo sú tieto premenné hviezdy vesmírnymi laboratóriami, čo sa s nimi všetko dá skúmať, respektíve čo zaujímavé sa môžeme dozvedieť na základe skúmania premennosti týchto hviezd. Začneme trošku históriou. Povieme si, čo je vlastne podivné a ako sa to menilo v čase. Všetci viete, že už od prehistórie ľudia pozorovali na oblohe putujúce hviezdy, ktoré samozrejme hviezdami neboli, sú to planéty a slovo planéta vlastne pochádza z gréčtiny a vyjadruje plutníka, teda hviezdu, ktorá sa pohybuje na pozadí iných hviezd. Čo bolo pre nich samozrejme podivné, nevedeli to vysvetliť, potom starí grécki filozofi konštruovali rôzne modely blízkeho vesmíru a snažili sa vysvetliť pohyb týchto hviezd, alebo teda dnes známych planét. Takisto nie je pravda, že hviezdy sú večné, to všetci vieme. Boli pozorované hviezdy, ktoré predtým na oblohe zdanlivo neboli. To všetko bolo spôsobené tým, že v skutočnosti tam bola hviezda, ktorá bola oveľa slabšia, ako sme mohli vidieť voľným okom. Tá náhle vybuchla, zjasnila sa a zrazu na oblohe sme ju videli aj voľným okom. Tieto tzv. Nové hviezdy, alebo po latinsky stella nova, dali vznik aj názvu nový a potom neskôr supernový. Tu na obrázku vidíme časť knihy, kde si Tycho zaznamenal novú hviezdu, to je tá s písmenom I, ktorú videl explodovať v roku 1572 a takisto Kepler videl jednu v roku 1604. Ono v podstate na tomto obrázku je znázornené, ako asi mohla vyzerať jasnosť tej supernovy Keplerovej. Vidíme, že bola jasnejšia ako planéta Jupiter. Čiže bolo to asi celkom pekné predstavenie a žiaľ, odtedy sme žiadnu takúto jasnú novu v našej galaxii nepozorovali, ani supernovu, a väčšina z nich sú mimo dosahu voľného oka. Takisto nie je ani pravda, že najbližšia hviezda Slnko je dokonalá, to všetci vieme, že sa na nej nachádzajú slnečné škvrny a prejavy aktivity, ale voľakedy to ľudia nevedeli a bolo im to čudné. Mysleli si, že sú to vlastne diery do Slnka, až kým Galileo vlastne neotočil ďalkovať na Slnko a nepozoroval, ako sa postupne otáčajú. A takisto všetci viete, čo pozorujeme cez ďalekohľad hviezdy, že mihotajú sa mierne v atmosfére. To však nie je spôsobené samotnou premenlivosťou tej hviezdy, ale nepokojnou atmosférou, rôznymi veternými prúdmi. Vinode je 50 cm ďalekohľad, ktorý obieha okolo Zeme a v podstate pozoruje Slnko ako vo vizuálnej, tak aj v ultrafialovej a rentgenovej oblasti. No a podstatné je to, keď urobíme nejakú mikroskópiu slnečného povrchu takýmto dobrým ďalekohľadom a pozrieme sa detailnejšie na jeho povrch, tak okrem nápadnej granulácie, to znamená stúpajúcich prúdov horúceho plynu, ktoré vlastne týmto smerom transportujú horúcu plazmu na povrch, sa v intergranulárnych priestoroch nápadne objavia tieto jasné body. Ukazuje sa, že každý z týchto bodov je prejavom prítomnosti veľmi koncentrovanej magnetickej silotrubnice, ktorá má typický priemer tak do 300 km, ale intenzita magnetického poľa, ktorá v tomto jasnom bode je prítomná, sa dá porovnať s intenzitou magnetického poľa štvorná. Čiže približuje sa na úrovne 0,1 Tesla, inými slovami 1 kg. Znovu, máme pred sebou ďalší prejav slnečného magnetizmu, je otázka, ako je generovaný a súvisí s ním ešte jedna na aj lajkovi nová nápadná otázka. Čo by ste sa v tomto prípade asi opýtali? Snažím sa vás presvedčiť, že toto sú prejavy magnetického poľa Slnka. Môžeme to ukázať, ešte aj na tomto snímku, kde máme animáciu ukazujúcu magnetogram povrchu Slnka získaný s veľkým priestorovým rozlíšením, to znamená, dívame sa na štruktúry, na kladné, alebo teda na severné a južné polarity s typickým priemerom
dajme tomu 300 až 500 km, vidíme, že to mravčanie alebo to zrnenie slnečného povrchu je veľmi také intenzívne. A tá otázka, na ktorú som vás chcel naviesť, súvisí s týmto. Jedna forma magnetizmu, škvenová, sa nám prejavuje ako relatívne stemnenie slnečného povrchu. Tu máme druhú formu magnetizmu, ktorá sa nám javí ako jasnejšia. Čo teraz? Ako ho vysvetliť? Raz sa magnetické pole prejavuje ako tmavé, raz sa prejavuje ako jasné. Tušíme zhruba, že aký by bol tento mechanizmus, ale súvisí to vlastne s tým, že v mieste magnetickej silotrubice zapichnutej do tejto fotosféry je plazma alebo vnútro tej magnetickej silotrubice takmer úplne evakuované. Z toho dôvodu, aby bolo v hydrostatickej rovnováhe z okolitej plazmy. To znamená, prostredie tuna je významne väčšie, tým pádom je menšia opacita, ako hovoria astronómovia, tým pádom menej to prostredie je schopné pohlcovať. A my v tomto mieste atmosféry vidíme ako keby cez takú trubicu alebo komín ďaleko hlbšie do hlbších vrstiev, kde v podstate sa dívame na steny okolitých granúl v hĺbších vrstvách, kde je teplota plazmy ďaleko väčšia. A to vlastne spôsobuje, že aj keď aj tu je zablokovaná konvekcia, tak horizontálny prenos žiarenia z bokov stien granúl nám dokáže vytvoriť dojem relatívne jasnejšieho bodu voči okolitej chromosfére, alebo teda okolitej fotosfére. Ale to len vďaka relatívne malému rozmeru tohoto objektu. Čiže dokončím celý príbeh od jasných bodov až po fakulové polia. Vlastne je to už astrofyzika, ktorá sa nezaoberá len fotónmi, ale hlavne časticami, protónmi alebo jadrami rôznych atómov. A ukážeme si niečo o tom, ako sa vlastne robia nejaké pozorovania v tomto obore, a ako vyzerajú tie detektory a z akých kozmických objektov vlastne tá informácia prichádza. A keďže tento seminár je venovaný podivným hviezdám, tak ja som si vybral ako ten najpodivnejší obor, alebo vlastne ten rozvoj tejto časti astrofyziky bol vďaka tomu, že ľudia vyvinuli nejaké technológie, ktoré v podstate sú staré maximálne niekoľko desiatok rokov. Takže budeme sa baviť aj o kozmických technológiách, ktoré sa používajú, a potom sa budeme baviť hlavne o pozemských technológiách. Ako uvidíte, tak je to v podstate ako cutting edge science. No a čo sa týka tých vysokých energií, tak v podstate vo vesmíre lieta taký prístroj, ktorý sa volá Fermi, pôvodne sa volal GLAST, a čo znamenalo Gamma Ray Large Area Telescope, niečo takého. Američania to vypustili a premenovali, a výsledkom premenovania bolo, že sa volá Fermi. Je to vlastne kozmická misia, ktorá má na sebe dva typy detektorov, to vám ukážem neskôr. Podstatné je, že pozoruje vo veľmi tvrdom rende, vlastne v gamma, na úrovni niekoľkých gigaelektrónov, to až megaelektrónov. No a zaujímavé je, že toto je vlastne ako misia, ktorá v podstate na štatistiku dá. To znamená, že nie je to klasicky kozmický ďalekohľad, ktorý sa niekam pozerá, niečo vidí, ale keďže tých eventov, tých fotónov je tak strašne málo, tých kozmických objektov, tak potrebujete čas, aby sa nejaká informácia nazbierala. No a toto je vlastne mapa, ktorá vyšla niekedy pred pol rokom. Je to mapa oblohy po 2 rokoch, čiže sú tam všetky dáta vlastne dané dokopy za 2 roky pozorovania. Na tej mape je vidieť 1873 zdrojov, čo je tako úctyhodné číslo. A strašne zaujímavé je, že z toho 600 je úplne neznámych. Ako vôbec sa nevie, čo sú to za zdroje, nikdy predtým neboli pozorované. Ako niekoľko z nich pravdepodobne už od tej doby, ak to bolo publikované, bolo objavení s tým, čo to je. Ale pochybujem, že by to bolo viac ako povedzme pár. No a zaujímavé, čo by tieto objekty mohli byť. Tak na takých extrémnych vlnových dĺžkach v podstate svietia veci blízke čiernym dieram, alebo napríklad pozostatky po supernovách, kde vlastne ten plyn, ktorý sa rozpína do priestoru, tak vlastne dokáže generovať fotóny na hrozne krátkych vlnových dĺžkach pomocou tzv. Fermiho procesu, čo vám ukážem neskôr. No a
Prečo sa to mne ešte tak veľmi páči, tak ďalšia zaujímavá vec je vlastne, že všetky tie dáta z Fermiho sú tak ako zo všetkých kozmických misií dostupné voľne po nejakom čase. Môžete si ich stiahnuť, keď nastavíte ten software, ktorý sa používa na spracovanie, môžete si to spracovať a môžete z toho urobiť nejaký projekt, nejakú vedu a tak. Žiaľ, zrovna pri tomto type dát je tam veľký problém s výpočetným časom. Když si řekne proměnné hvězdy, tak ve většině nějakých knih nebo skryt najdete, že to jsou hvězdy, které z nějakého důvodu mění svou jasnost. Ta definice není úplně přesná. Pokud bychom chtěli slovíčkařit, tak jasnost je spojená pouze s vizuálním oborem. Když to proměnné hvězdy se můžou měnit v jakémkoliv oboru. Takže tohle není vyloženě přesná definice, ale samozřejmě historicky to platí, protože lidé pozorují Bohu nejdéle právě v té vizuální oblasti. Samozřejmě lidé si všímali toho, co se děje na obloze už od nepaměti. Ze středověku, teda ze starověku máme první záznamy o těch nejvýraznějších událostech, které se na obloze děly, což byly výbuchy supernov. To samozřejmě lidé v té době absolutně netušili, o co se jedná. Také v té době se nějak nezabývali hvězdnou oblohou, protože byla považována za jednu z křišťálových sfér, za tu poslední, na které se nepřipouštěly žádné změny, takže nikdo nezkoumal to, co se děje na hvězdné obloze. Kromě toho, že se tam pohybovaly nějaké objekty, které dostaly podle toho taky název planety. Takže všichni, nebo dá se říct, že lidé, kteří sledovali oblohu, tak se zabývali právě těmito planetami. Ale nebylo to bezúčelné, protože samozřejmě, aby popsali ten pohyb planet, tak potřebovali mít hvězdné mapy. Takže i tu hvězdnou oblohu sledovali a občas se tam tady objevili nějací takzvaní hvězdní návštěvníci. Ta myšlenka křišťálových sfér figurovala v dějinách strašně dlouho, až zhruba do 16. století, a bylo to dáno tím, že ji zprofanoval a propagoval Aristoteles, že to byl jeden z největších myslitelů všech dob, ale samozřejmě nebyl neomylný. Třeba si taky myslel, že ženy mají víc zubů než muži, takže to nebyl neomylný člověk. A z tohoto důvodu taky, protože se nepřipouštělo na té sféře jakékoliv změny, tak se považovaly za nějaké metodologické jezy, ty výbuchy nov a supernov. Takže to brali takto lidé. Zhruba do toho 16. století existuje asi 15 záznamů o takovýchto explozích. Přičemž nejznámější byla ta známá kraví mlhovina, která vznikla teda výbuchem supernovy v červenci 1954, o které máme zmínky ze starověké Číny. Ale první takovou vpravdě proměnnou hvězdu periodickou byla hvězda, která později dostala jméno Mira, což se velice dobře hodí pro tento seminář, protože to znamená podivuhodná. Byla poprvé spatřena nebo objevena, nemůžu říct, že objevena, protože už ji pozorovali dříve lidé, ale prostě první záznamy o ní máme od Davida Fabricia z roku 1596, kdy on pozoroval Merkura, jak jsem se dočetl, ale všiml se nějaké hvězdy, kterou tam předtím neviděl, což není mi úplně jasné, jakým způsobem to Merkura považoval, protože tato hvězda leží v souhvězdí Velryby. Takže je to docela kůž něco takového zjistit. A on ji pozoroval nějakou dobu, potom mu zmizela z dohledu, ale on to nějak dál se v tom nepitval, prostě to přešel. Přičemž ji objevil za dalších 13 let znovu objevil, a proto ji takhle pojmenoval, takže 1609 ji objevil znovu, dal jí název Mira. Potom postupně se touto hvězdou zabývali další pozorovatelé, kteří určili její periodu. Nezávisle na tom Davidu Fabriciovi ji zanesl do svého známého atlasu Johannes Bayer, to známé uranometrie, kde ji značil jako hvězdu hvězdné velikosti zhruba 2 nebo 3 magnitudy. Takže on prostě nevěděl o její proměnnosti, ale už ji tam zanesl do toho svého atlasu. Samozřejmě postupem času, jak lidé více se zabývali tou oblohou, tak objevovali nové proměnné hvězdy. Byl objeven Algol, nebo objeven, zase už byl známý další dobu, ale prostě byly popsány ty jeho změny. Byla určena perioda. Byla objevena delta Cephei, eta Aquilae. Lví podíl na tom mají dva pozorovatelé z Británie, Edward Pigott a John Goodrich, kteří v 80. letech 18. století dokonce publikovali první katalog.
Tak, budu vám dneska teda vyprávět příběh o jedné skutečně z nejpodivuhodnějších hvězd, která se zřejmě asi podařilo pozorovat v dějinách astronomie do současné doby. A má to ještě takový ten puls, že jsme se na tom zasloužili právě i naše jako skupina pozorovatelů proměnných hvězd z České republiky. A je to asi zřejmě i zatím jediná situace, kdy vlastně takovýto objev, no takováto pozorování se stala i mediálně se jako zapsala do povědomí široké veřejnosti, kdy, jak tomu vidíme na některých těch obrázcích, že dostalo se to i do bulváru, samozřejmě do nějakých těch televizích kolegové také vystupovali, takže jako proběhla jako docela velká i mediální kampaň ohledně toho, co se vlastně jako podařilo pozorovat. Je to už odstupem těch 10 let, takže můžeme trošku udělat takovou rekapitulaci, co vlastně se o té hvězdě od té doby jsme se dozvěděli, protože skutečně ty první 2 roky byly spíš také hodně velké tápání, hledání a snažit se nějak interpretovat to, co vlastně ta hvězda předvedla. Ale řekl bych, že ani do současné doby ještě, ani po těch 10 letech, nějaké definitivní výsledky jakoby nejsou. Jsou pořád nějaké modely, nějaké teorie, nějaké prostě, nějaké si, jak bych řekl, nějaké ty návrhy, aby co vlastně mohlo být způsobit vlastně to, co bylo pozorováno. Tak. Ten rok 2002 byl teda význačný, že Slovensko se stalo v té době mistrem světa hokeji. Jak celá ta historie vlastně začala? Samozřejmě tento obrázek, který vlastně tady ukazuji, tak to je vlastně objevový snímek, kdy hvězda, takže ještě neznámá, vlastně splanula, ale tím objevitelem byl vlastně John Brown, amatérský astronom z Austrálie, který vlastně 6. ledna roku 2002 objevil zjasnění tohoto objektu. Původně to bylo chápáno, že se teda bude jednat o nějakou novu, že to bude prostě nova. Nicméně byly tam nějaké nesrovnalosti už od počátku, že jednak spektrální rozbor a i vlastně to chování té světelné křivky bylo poněkud atypické, takže začala být vlastně označována jako pekuliární neboli podivná, což teda spadá do tohoto oboru tohoto semináře. V podstatě, tady jak jsou některé informace napsané, že toho 9. ledna byla teda určená víceméně přesná jakoby poloha toho objektu. Hledal se i vlastně ten objekt, který byl ještě před splanutím a našla se vlastně tady ta hvězda, nějakým to označení z toho katalogu, hvězda o jasnosti té 14. magnitudy. V době, kdy ta hvězda vlastně splanula, se pohybovala ta jasnost kolem té 10. magnitudy, takže to šlo to zjasnění o necelé ty 4 magnitudy ve filtru V, V. Tady jsou nějaká první spektra, která byla pořízena. Dnes nebudeme mluvit ani zdaleka o všech výsledcích této pozorovací skupiny, zaměříme se jenom na to, co jsme tady mohli pozorovat my, ale i když jste si chtěli prohlídnout všechny výsledky, tak máte možnost tady na té webové adrese. Naši pozorovatelé, někteří se taky věnují třeba astrofotografii, takže tam můžete vidět nějaké pěkné obrázky nějakých zajímavých objektů. Teď k našemu pozorovacímu programu, tak v prvé řadě je to tedy nějaká dlouhodobá přesná fotometrie uhlíkových hvězd ve filtrech VRI, což je vlastně pozorovací program, který je založen na přání našeho pana ředitele, který pak hodlá nějakým způsobem zužitkovat takto získaná data. Věnujeme se také sledování excentrických zákytových dvojhvězd z programu pana docenta Wolfa z Karlovy univerzity. A v současnosti tedy měříme i jednu hvězdičku typu RR Lyrae právě tedy pro Marka Skarku, který vám o tom povídal včera. Protože když jsou nějaké aktuální kampaně profesionálních astronomů, které se objevují třeba na webové stránce varastro.cz nebo ten daný astronom třeba přímo napíše, tak samozřejmě mu proměříme, co si přeje. A důraz klademe taky i na sledování a případnou pozdější analýzu nově objevených proměnných hvězd, aby
tyto hvězdy neležely jenom tak jako v šuplíku, ale snažíme se prostě jim věnovat ten čas a určit třeba elementy a posléze v budoucnu to budeme určitě nějak publikovat. Teď tedy k té pozorovací technice. U nás máme dvě kopule. V té jedné je Newton 20 cm na montáži QD reflektoru, který je využíván při večerních pozorování a demonstraci nějakých objektů veřejnosti. No a v té druhé kopuli je automatizovaný dalekohled od firmy Miede, 12-palcový. Na obou těch dalekohledech je připevněná CCD kamera. Je to kamera SBIC ST8 a obě ty kamery jsou vybaveny těma standardníma filtrama fotometrickýma BVRI. Těm záchvětovým proměnným hvězdám, tak to možná úplně ve stručnosti pro připomenutí, tady o tom už zazněla celá řada přednášek. A takhle si můžete vlastně představit, tady je znázorněno, jak dochází k těm záchvětům, to už jste všechno slyšeli. My se ale blíže zaměříme na ty excentrické záchvětové dvojhvězdy a potom si teda přiblížíme některé konkrétní systémy, které jsme měli možnost sledovat. Co jsou to tedy ty excentrické záchvětové dvojhvězdy? No tak jedná se o takové systémy, kde teda ta vzájemná trajektorie těch dvou složek není kruhová, ale je tam nějaká větší excentricita. Tady na tom obrázku je znázorněno, jak by to mohlo vypadat v takovém prvním přiblížení, kdy ta jedna hvězda je tady ve středu nebo v ohnisku té elipsy a ta druhá kolem ní takhle obíhá po jakési výstřelné trajektorii. Samozřejmě, že ve skutečnosti obě ty hvězdy obíhají kolem společného těžiště, ale tady je to nakreslené tak, aby se to dalo jako snáze představit. Ta excentricita se v tom systému pozná tak, pokud máme k dispozici jenom světelnou křivku, už třeba celou fázovku toho systému, tak tu excentricitu můžeme poznat tak, že ty minima jsou tam rozložené nesymetricky. Když se kači posuneme ještě o slide nahoru, zpátky, ještě, no tak super. Tak tady vidíte, že máme nějaká dvě primární minima, no a pokud by ten systém byl excentrický, tak to sekundární minimum by nebylo tady přímo uprostřed, ale bylo by prostě trošku posunuté na jednu nebo na druhou stranu. Dalším objektem, na který bychom se podívali, bude hvězda v žirafě V335 kterou jsme sledovali pouze pro zachycení primárního minima, která se tedy objevila v databázi Minimnavar Astro. A sledovali jsme ji vlastně dál jenom díky tomu, že jsme v jejím poli objevili novou proměnnou hvězdu, které potom bude řeč i dále. Je to tedy Algoida s periodou 1 až 4 dne a zaujalo nás, že vlastně ačkoliv je to Algoida, tak má poměrně netypický tvar fázové křivky, zejména v oblasti sekundárního minima nebo v přechodu mezi primárním a sekundárním minimem. Hledali jsme potom zpětně data z přehlídek, objevili jsme tedy databázi NSVS, kde ta křivka je. Vidíte, že poměrně zašuměla, sekundární minimum nebylo vůbec popsáno, takže jsme se rozhodli, že tady budeme sledovat tuto hvězdu, zpřesníme elementy a zachytíme sekundární minimum. Tady je vlastně vidět fázová křivka, kterou jsme naměřili, jde vidět, že tam jsou vlastně takové proměnné oblouky v oblasti mezi těmi minimy, což většinou bývá u algoritmů, které mají kratší periodu než třeba jeden den, tady to už je tady jako spíš možná méně než půl dne. Tady to jsou už data z hvězdy, která má delší periodu. My jsme teda se snažili o chycení sekundárního minima, což se nám povedlo jednu noc, to je vlastně viditelné tady v tom filtru R a V. A když jsme potom měřili dále tu hvězdu v okolí toho minima, tak tady to není úplně dobře patrné, ale všimli jsme si, že se docela jako mění ten proměnný charakter ke směru tomu sekundárnímu minimu. Nevíme tedy, nakolik ještě je to chyba měření a nakolik je to reálné chování hvězdy, ale vlastně tady v jedné noci se nám podařilo změřit jenom úsek minima, který je hodně vertikálně posunutý směrem dolů a potom k němu následuje další noc, která směřovala přímo k tomu minimu, taky vlastně posunutá vertikálně. Takže si domníváme, že by se mohlo jednat o nějaké posunování vlastně v té oblasti a změně vlastně v chování té hvězdy. Bohužel bychom ji nemůžeme pozorovat, protože žirafa je nízko nebo má velmi nízkou deklinaci na žirafu a je schovaná za našimi stromy v okolí hvězdárny. Takže nemůžeme ji dále sledovat, ale zaměříme se potom na ní, když tak později, možná asi na jiné observatoři, protože u nás to nebude možné. A zjistíme tedy, jestli tam skutečně dochází k nějakým takovým změnám.
Tady tu hvězdu určitě všichni velmi dobře znáte. Loni byla vlastně vyhlášena kampaň Lubošem Brátem na Astro.cz. Je to algoritmus s periodou 50 dní. Domnívalo se tedy, ačkoliv jelikož nebylo chyceno vlastně žádné minimum, že to minimum bude trvat 3,5 hodiny přes tuto dlouhou periodu. Takže vlastně byla zaměřena jakoby kampaň na tuto hvězdu a pozorovalo se to zejména tedy na praktiku v Krkonoších, kde bylo chyceno několika pozorovateli primární minimum, také i jedno přes digitální zrcadlovku Martinem Maškem. Jde vidět, že vlastně je to složeno ze 2 nocí, to znamená minimum netrvalo 3,5 hodiny, ale bylo adekvátní vlastně délce té periody.